Bayan, salawda semangan kami mukasata, katiken a 族语新闻 ita, kuiku i adatay palki. Ya singku. Ngalmi katadiya semra, katiken a saliwsan, ilinan ta saseran, ilinan 新闻周报 kamata. Ngalmi munawatadiya, katiken a 自由时报. Kanta i pinuyoman nanta nirumanan ili katipul i Ulaya Sumbuli, katiken a 第六公墓 i alimuay muasal, diyama daman kana 8月2日 i patulun la muka kali 高雄, katiken a 行政法院 kalulu, alunu na muka na 台东市公所 na 招验 muka, lulay na lulay kiyo muka mali babadakiya. Mani na 法官 li, ta i turusain taungay kana dekat kani katipul ri, ta parahanay la 纪念园区 i karu i sabakan kani tau tinuhelan mari, ta piyayaw iru na kiyakarunan kani na sabulan ma. Aywa na 市公所 i ulay ili na dayhiw i marengay, ngalmi kuwa ulu patakami katiken a 公园 kema i, nanta nirumanan i ngalmi malu mengangara, alak daman ke 9月14号 i, malunu nanta hoin kalunu i amanay natu pabias katiken a ngayi. Aywa, eba kimalako diya kanu kanta i katipul nanta nirumanan ho. Salaw mahulu kumaku. Aywa, ngalmi motu kemay alunu kumaka kimateng ta ka kimatikul kana 市公所 ngalmi kadula kadu kana tu tacepelan kadu i parakan ta 公园 kema, o, kemali kilengawila kemali ta ngayi kemta kuta nu wangel. Ay, kinget tamu kamila oringet nani na katipul kakuata. Nu ari tamaru ay inta 政府 mu, ari semunaman kaninta na 原住民 mata. Mawi inyam i kani uliulipek ay, iru na alakan kana 初鹿牧场, mau iru ina 发展文化遗址 mamu. Ari ta paluhar, ari ta pakalak kaninta darahri. Kamita lemes mau mu, nu ari ta misaur mu. Karuwa ta melak kaninta darah jamau. Ana anu ngai. Aywa ngalmi menawta kananta nirumanan kali katipul i malu. Masepul na tawang ro semangat tana. Menawta dunu i muka la katiken a 县政府 la muka kali 市公所 muka benapatiya. Iru nantu tacepelan i pana ani amau nantu tumaman nantu nipilin kadu iru na nantu tacepelan kadu i. Ngalmi menawta la kananta wawadiyan kali i katipul i pataan murekes nantu wangel. Aywa, ngalmi menawata diya katiken a 中国时报 kamata. Alay ili na 核电厂 kema malunu pacepata uliya bangabangan la kamata i. Ngalmi ulay ili na 辐射外泄 kema ili na bangabangan i. Ulay iru na malu naken pamay kuta ulay iru nantu 警报 kema i. Amau ngalmi menau kema i. Malu ken pamay ku kema i. Kaduan acaw na kadu kali kena malu 核电厂 kadu ya, adi malu a kilengaw kema. Ini na 台电公司 mu, tu atalamay iru na tuluan na 核能发电厂. Nu una tu kaahelan iru nantau tinuretan na inuravakan tu kalawasaw la 8公里 mamu. Iru na paruniyan iru na 警报系统 mu. Ari ta karuwa kinget na tau linevakan mu karuwa la 11% palu 46% kema. Aywa, diyama ili ulay tuluwa ili na 核电厂 kema i sanini mali ta 8公里 nantu pincawan kema i. Mara ta mali ta 149000多人 kema. Alak i likuran ke pacepata bangabangan katiken a malu i. Malu walipas mali ta mulipas ta mali ta 3000 au malu 9000, 90000 nali na caw kema i. Adi mara kilengaw katiken antu ili na mai ko mata iru nantu paruni katiken a 警报. Diyama itini amau nanta saseran kemata. Au ngalmi menawata diya katiken a 自由时报 kemata. Aywa, ngalmi kanta kali Taiwan ili na malu na 中油 i, malu nu patelebeng adaman marengay katiken a 8 bulan kema ili na malu kena wase kema i malu muisasal tu tima kema, mali ta paeres ta 3 bulan kema muisasal kema o. Ngalmi kena bulan kema i, kema ken 每公斤 kema ulu puisa ta 0.7元 kema di ta paisu. Tanini na tuluwa bulan mu, na satingting mu tu putaytasaw la 200 paisu, na makapetaan tingting na 1桶 mu, harem mu, mutaytas la 40 paisu la kema. Aiwa, garim ili na gas kemai, o tu pisa satau la kemai. Ala ili kurana ulai runa 天然气 kemai, adida tu, maru adida kemiang ta pisa kanan tu paisu. Aiwa, uba, taita 原住民 kemata. Aiwa, asuan ani, puhu, buta marak tata kau yau na tamai rangani muka ikadi dunam ka ki kau yamau. Aiwa, kemadi puhu buta ken marasuk tara ta akana la, adi kemakesang tata mana yau, menapia tara ta, unai tani amau, ama manela, akawi ho. Aiwa, aiwa. Aiwa, karumi marka padangar idi na gasi, la ulian uangir ta, ina baka de paradam kanan ta ni rumanan. Patung numan numi kawita inta ta aluanai kana awatanan dada turuan mu patung laman. Monaru na karu kana 都市 nukmata mu awa ian ian la kawiri awa demrua ian nukmata mu. Kapang apang kaniru. Aiwa, ama ui kimiang ko ama kiteng kudai. Ken demru tada madu marasuk tai ulai dunan tu deret kemata ngai deret kemamu ngai ama neng ma. Ateng pami. Ateng kema. Aiwa, wa ama ara ara mi ken kona deret imaran mu. Naru na dadawan mu. Pakanau mi ingwayan iniam na lalak. Maramukan ngana ateng. Aiwa. O, i nama lima ko. Imarani duna deret mako marangai mai mo awa laki adi akan ta saru. Ken kabukas mu kado mu maradu. Maru. Aiwa, kami padangara mana i panaan. Tai tai maru ta ho, muka ki kau ya kadu tai maru adi tau kadu i dokai mako. Kadu ta kanan ta jikali maru ta muka ki kau ya, au marini ken bena bias ta dara unai marak ta ta kau i beni asi kena bak mako. Idi ni amau ta tai tana kadu kanan ta jikali, adi ata meranak ta saru ta paisu kemaku. Au kajemi menawa tadia kadi kana 自由时报 mata. Ulaya kadi kana bekaran kadi kana nantu 就学贷款 kana dina temasi i. Mano kirami kadi kana 8 bulan i. Matam ka batilin kema i. Ama ui, ama ami kema tu nawai kema na mau kibelas ta paisu ka temasi a kema i. Na didia bablias ta paisu kema i. Muri pasta serban kudrau kema di ta saru. Kanini na parkaru ami mu naruna muktep misamah la luata palu kana makaptahan, misamah la pata na hami nai na bangsaran la na hura-hurayan. Hari paka atupung la kiakarunan mu palu kana 12.65 ma mapang-apang nani la wawaresan. Panaan diama ili nantu likun kema na dina temasi kema i madunu 22K kema, au diama ili nantu paisu i salau sai ma an wawari-wari tali maukak mari ke nantu wari kunani amau ke wawari-wari idu nantu tatiman damana nantu akanan la, au kada putimak mari ta luata kudu ta paisu ke nantu kini belas ili na paisu adu temasi dia kema i. Manau ta kana dina temasi kema i, salau da maulu ulana tu mai, amau da sai mala nantu libun i, muka dia mari ki pulang ken temamatau. Diama uba ki mala ku dia kanu, aiwa manau ta la kanan ta lala. Au, mari au kala temasi a ta, daikak mata la andi au kai dawil muka temasi ai, mari salau maulu nantu mai dangan lo, au ka jeme au ka mai ata kiakarunan setsegi au lak matai, idu nantu libun, 薪水, adi saru, mari kan padangara mana i, la manau yo kan dek na, lalak la nanta temasi kena ku tata pulangai. Ya, kakuarengan ini namana inuk matamu, halan na harumu, wateng ayahan na kiakarunan maku, no mukua mia amu, mukua karungan na 22K ri. Hari karua walang i kentau rumah hari, mau iru nentau pabarista ni gingko nentau kini buras kana paisumu, irumu, mau nak maru na, hari maru adika, parburias kana gingko na paisu, mau nak maru harem. Aiwa, nadi na lalaki maulu nantu wanger, au nantu mai jangani maulu nantu wanger. Maku, diama taida na wawadian, ken ulia kiakarunan i, maruaya ta, macam kikarunu, adi atak madi mapura-pura sta kiakarunan, ili kudani, madunu, adi ta maru, madi libun ta saruk maku. Aiwa, garmi madu, temalalu pata te au, ken garma i uka, satala mena u, kadi kana 族语新闻 ita. 唉，不知道现在规定等红灯不能使用手机哦。哎，小心！哦，专心开车。 好了好了。 不是叫你专心开车吗？像这样多危险呐！而且现在不管开车还是等红灯时，都不能使用手机跟电脑。 我以后不敢了。 开车不当低头族，手机电脑勿使用。 标章一把照，消费没烦恼。这个呢？这个。 GAS 优良农产品标章。 这个。 食品 GMP 认证标章。 这个呢？ 鲜乳标章。 这个。 安全玩具标章。 太棒了！你的消费视力2.0，要尽量购买有标章的产品才有保障哦。 Ita Bayan, karmi muka, satala menau karikina 族语新闻 ita kemata, karmi kadaria menawa kanta i pinuyumayan i salautak madini, madu semer karikina dawa kemata, itina dawa kinasuanan i nanta maidangan tatu mamani, madu ari-ari ta madini mara karikina dawa ken ulia nanta pinacepa karikina ta kuanangan tani, itina dawa i salauta padangal, amau ken semalem ta karikina dawa ken udu madi, madu ulak mata i, na ayam i dualak madini au kam kanaka nanta sinalem idu na dawa, diawa nanta maidangan lai madu salau maulup au madu salau saigu inentu tanguruk mata i, au madak tabasikau, au madu nu demawai karikina traptrapan. Au nautala itina traptrapan i panaan, au maruak madini benawil karikina ayam. Diawa karmi muka sataria menau kananta tumamuan kanantu pinu kalaladaman iti nantu pawayan. Asuanan kaduta kana uma kana sinalem da dawa ken benawil tada ayam i, au ulaya itina traptrap mata nantu lengau i. Diawa taitana pinuyumayan i tu pungalalai da traptrapan. Au ken semasangata kandi i adi kakolengan, amau i ulaya nanta saseran. 这个地方啊，是它的弹片，弹簧就在这个地方啊，弹簧的上下很重要的，一定要留这个结，没有这个结的时候呢，它会被拉开，然后这里会被拉开，因为这个是弹片的一个开始，那个它的着力点在这边。 An semasangata da traptrapan i palibaki kaduta kana basikau madu tapapanai. Kadu kana duduaya i tunu kadi ta turiau. Au kemadu kana atalu kadi kana buter kemata i. Au ta rirau ta saya ta turi. Au kemadu i kalayan ta, au cemkap kadi na pasikau. Au kadi na pasikau kan duduaya kadu ta cekap au lai kana ulai iri na tunu kadu nu i. I Makassar kadu idu na buter i. Au ta turiai dia. Au kemadu i ta cekap au lai i musangala. 这两边的中心，这个记号，然后拉上来，这个两边取一个中间，好，那你这样子，这边有线，这边有线，你的刀子就对准那个线。 An temawai tada capacapan i, idu natu tatikisan i adikis pawa bulakas, au kemadu ken temacap tahwa i, kadu kakwarengan, diama ken ta cekap au idu na pasikau i, madunu sarau idangan, diama idi amaunan ta saseran, au idi na tadau ken timkes tai padangal idi na saseran, adiatak madu kadi kana idangan kadunu, au kemadu i pakwatis kadi kana tadau nadu dukus, au kemadu i adiatak madini pakwatis kadi kana tadau, au adita maburi, ataitai bin i. Eba, akamai muna ku kana duna temaksi ho, mara kadi apa mo ku, au mara kana tadau mo ku ika mindang kui. Saigui u madu semanga kadi kana capacapan. Ai, makiteng taya mu, ai, demawai ta lak maru. Ai, la taptapan la maman mu, ai, aaru mu. Saihu ta la tarau, hari masan kana harum kana lalak ra. Maulit kana tarau la, uda da la diksan. Ai, wa, idi na taptapan mo kui, nanta tumamuan i, salo mo du tinaksian ko mo kui. Idi nantu pinu kalaladaman, idi nantu pawayan ko matai, nadi na lala, nandu na maidangan i, mara demawai kadi kana taptapan o madi benawil kadi kana manela. Na ayam? Na terin. Terin ke mamu? Terin, mata. Aiwa. Makiteng dia lala kadi menawil kadi jekan na duna tadawan mukala kadi uma ke madi muka benawil da ayam da mana? Nau pula. Aiwa. Numan mu demawai kana, masan kana, na tu dia irau na pasikau ri tu patinga-tinga nai karu kana, na tari mu, tu kerengau ri, maruni na manai mu, buruk na terin, mau ari mu ai mu buruk na runa terin, mu ai, mau. Ai, monak maru nu, ta mirawis, tarawis ta nakwai runa dawa palu manai murani ta. Aiwa, kemadi kana wawadi-wadi nanta maidangan i au ka kadi uma mo ko. Ai, ai. Mau rupi, ulai na madu yulai kadi uma. Ula, ula. Ula. Aiwa. Aiwa, idi na taptapan kuma i menau tai, marua ta benawil ta ayam, o, marua ta madi kalalinayan, ho, 有点像那个, aiwa, 像那个, madi na duna lalak nantu 玩具. Aiwa, salah suma tu, nanta maidangan i pataan saiguk madi palbawa da manai kemata. Aiwa, kami menawa ta dia kadi kana 下一则新闻。 I kani 卑南族花环部落学校 ula tu pataksian kana panalaram la kananta tu irupanan inta na 原住民 ma. Nani na sinsi mu tu panaramau naruna temaksi na pura-purayan da. Gudata demawai kana inariri ma. Nani na temaksi mu rahmat kingeri, manaram la kanantau dadawayan la inariri ma. Na sinsi paseket ta paradam kanadi na temaksi, kemda kudata semanga da inariri. Kadi apucan na tasian jekal naduna temaksi paseket kilengau kana sinsi betabati semasanga tara kadi kana inariri. Au udo marak ta kadi na uang tui madu semanga. Au ulaya idi nantu saseran i ken pukatata beras kemai adita maruak madu demekcek. 等一下你装的时候哈，你说哎呦我看不到，就不要这样子去敲，它这样子哈，它压得太多了哈，等一下就不好那个，不容易煮熟哦，然后就这样子你就给它装水。Idi na inadiliken semangatay pukatata adiktan i, adi marua matumui, au kemaru ipa pukatatiata enai, au kemaru tanta niduran iduna tienlaki, adi abatekar, au ilikutukutan i maratatiak tantu birakana rengas, andi tantu birakana bawur kemadini ta atutau, au dumuru tada 40 分钟 kemai, au kemaru i marua tala pudare. 这样子敲一下，它就裂开啦。裂开了，你就把它剥开。你们用刀子，我很担心。 刀子。 这样子有没有？敲一下，它就裂开了，就出来了，就这样子吃。 An semangat tada inadili i, au marakta kadina uwang tui au marua marakta kadina basikau na mialigau, amau nantu parangaran i, pamilita garam kana amian au idina bekaran idina basikau. Amau isa baki ulaya idi nantu lubun kemata, idina lubung i, au tu liputrau idina tienlek, amekanta i, ulaya na basikau nantu uling-ulan, anengen tematenger ta ken, demaduru ta kemai, asuan na mairangan ken kaduta kadi denan-denan tali, au narui tu kerangau, au kemarui ulaya nantu kirkamenian tu uling-ulan, alai taipi i. Eba agamay munau ta kana duna bura-burayan maratam kadi semasanga kadi kena inadili kemami, mami puyuma. Inadili. Aiwa. Aiwa munau kui, wa, sabura kulai. Aiwa. La madi ke nantu sinanga idina inadili kemata i. Mui mu kadi uri-uri beke ulaya mu kakwai na dak madi. Ula niam dadawayan la inadili kemata. Aidan janu makota i dawil, mu demawai ta kanu na inadili na inavak kana kawayan. Ri iru mu saurian ta demeru, ula numan mu karua sawari, sayawari mu karua ta maderulai nu ri. Ri intau na batik na basikau mu tu saya mu sabalai sabak lari iru mu aurungan nu kota i dawil ma. Aiwa. Au iru na uang tui. Na uang tui mu nu karui tai rumah mu, karua ta demawai mu. Aiwa i menau ta kanan ta tumaman kumadi sai, iko kumadi mabel ta akanan i, alah kumadu, unian ta garami sadu na 什么毒化素 la, mana la kumadi ho mekan tai ulian nantu, madu nantu 毒素 kemai nantu dok kemai. Aswa da nanta nia kanan na mana i madu nu, 很 mana, unian ta karudu si 很干净 na. 很干净环保。 Aiwa, aiwa, 有机 kakwata panan. Au iru na basikau ken pine talam kani, tanta nai kadi dena-dena ni, madu, 不会造成一个垃圾的那个负担。 Aiwa, jamang kemeng tai nanta mairangan ta tumaman ni panaan segu madu nu parbawa ta manai kematan. Aiwa, idi nanta nia kanan ina 竹筒饭 na, idi na nila, mana mata abalu kulai, na inadili. Inadili. Aiwa, idi na inadili. Pana ani mekantai ulian iru na basikau isabang na tu ulingun mo. Ai, ulingun. Aiwa, au ulian na ruma na mairangan i tu kerangau. Ai, ina ke nantu dinuru au iru na nikerang kemai adi masasan nantu bari. Masasan tu bari. Ai, amo iru na ulingun la ni kemai kana basikau kadu nu ulingun ni mekantai sarau ta madu nu semangat kemata. Au kadu mi menau dari akan dikena 下一则新闻 kemata. Aiwa, garam kadi kena 南投新义乡 ya udah misasa, nanta samanan abunun idi na tau, sarau saigu parbuha da manai, au tai tau i madu nu, semangat kadi kena tu 石板屋 kema, mara kadi kena basak madini, semangat kada ruma i, au ken semasanga la ken dematawai la kemai, aiwa tu sangau da makiteng idi na ruma na 石板屋, amau ken nau tak mai, kadu na tau menau i, kamawa ta marua ta muka kikadua kadu kana ruma kana 石板屋, au kadu mi menau ta dia kadi kena 新闻. Idi na matadar, idi na ruma, idi na 2层楼, idi na tu pinaragan da basa, idi na ruma i kadu kadi jekali 双龙. Amau idi na sarau saigu parbuha da manai idi miwanji kemai kana tu wanger, au paragan garam kadi kana jitai idi na 石板屋. Amau da tai tau i pakuna asuanan idi ken kemdakuda ta paragan. Au asua isabang nantu sinanga i sarau da masime. Au amau i tumulu da garam na jitai idi nanta katan da manai. Au na ruma i pararan na isabaki sarau da masime nantu sinanga. Niama ken menau tai kamawan da marua ta kikadu isabang. 我开始去寻根的时候，就想到说，我们这样到这边寻根，那我们回来一定要做这样的房子。那这样的话，小孩子还有年轻人，他们可以看着以前住的房子这样子。 Amangu karem i najita i kem parakanta iti na 材料 i marunu 14 la asuanan iru na basa. Diamang karem kaduta i jekali ulaya miasama na trau i marak ta basa madi pakaburai kanan tu ruma. O kakorengan ta lamun nau asuanan na panaan iru na kena pecenganan iru nan tu ruma na marak ta basa parakan. O kemaru i marua marak ta asuanan, marak ta basa parakan ta ruma. O kemai kadi kana 模型 kemadi ni papet ta kema. O iliuran la i nanta ni rumanan la i marak menau asuanan idi nanta pinaran idi na ruma ta kekaduan. O kadu kananta kuanangan ta tatungulan i salau parangan idi nantu pawayan. 现在望乡的石板差不多没有了，以前旧的石板屋差不多拆掉了，然后丢的丢都找不到了。 意义很大，因为每一个族群都有他们的那个历史的故事。 Asuanan dia kema marua ta menau kemai kanan tu pinarakan idi na basa kana ruma kema i. Ulaya munumanan tu aleban i marua ta maradam idi a kadaruan idi nantu sarumanan nai, adi a kasamayan idi nantu sarumanan. O menau ta i saba kanan tu ni sinanga kema i. Alak madi ni kadaruan ta nanta kalalepan kadunu la, adi kadu nanta rasyukan kadu kema i. Ulaya idu nantu pawayan kem parakan ta kema. Na kemadi idi nantu pakunangan i marua ta maradam kadi kena bunu nantu kuanangan la, o idi ni nantu kiagerayan la nantu pakunangan idi na pawayan. 房子里面的那个床铺啦，它有规定说附近是在哪里，还是在哪里。 Kemaru nanta samana ni marengai asuanan idi nantu kuanangan idi kanam parakan ta basa na ruma kema i panaan i trumungul kana bunun idi nantu kakuainan kena penia kema idi nantu kakuainan i amdi mawa ulaya idi nantu pinacepa kadu kanantu sasungalan kadunu asua idi na ruma kema i amau kemadi kena muraba kanantu kuanangan kema arai tai pi i. Kami menau tadi kadi kalingko idi na jekali 卓溪乡 mana, au kadi kena 古风 idi na jekali parakan idi na dalan i amau na paka inaba kananta tajek idi na dalan. Au kadu kana 7月30日 i ulaya nantu marunu kiramita la marua makalang kadi kena dalan kema. Au maru i kana dalan i sanini nantu kinalang i ulaya madi nantu parakan kadi na QR code mata. Idi ni amau taita na nirmana ni marua marakta kadi na 智慧型 idi na 手机 om kata 扫描 kema i. Om kata kadu i kamawa ta ulaya atau bunabati pakaladam kanta idi na dalan nantu inabayan. Au ta porakau idi na kilailai i na kalingko kadi 卓溪乡 idi jekali 古风, au ulaya nantu pinarakan la idi na 竹林健康步道 i kiramita la kema kawang. Ulaya salemai misama nanta samonan au ulaya na kuanang kadi nadi na trau i muka temalama kema kawang. Idi na kakalangan na dalan i nantu burakasan i 1 公里 kema. Au kenata kinakalang kadunu i melibata la nantu sinalem da 古茶园. Na asawanan idi na kawi-kawi la, au idi na basikau na kawi la, au ulaya idu na talalupan i tupungararai da nawan, da ura, au da takulis. 我们的动机是想要营造我们部落的健康。现有的这个步道，我们把它整理，它是一个最自然的、是生态的一个步道。 它这个步道，他们测试过是最适合老人家。 Dalan hai kan nanu tu, itu habas tu dalan, habas ulun muhuma habasat. Masih ana malakang tu undu makasya di dalan hai. Na dungla bunun, cinsus tu makukusut na malaloskab. Karem i karuan na trau i ulaya idi na 智慧型手机 mata karem na jitai. Niama kadi 古风竹林健康步道 i na jekal kadunu i paleteng kadu kana dalan kadunu i sanini ni maru parakan ta madi pakaladam karem kanantu kinakawang kadu nantu burayan la, ana kawi-kawi la, au kadi jekal nantu pati-patian. Ulaya idi na QR code idi na 条码。然后对自己要非常有信心。 Ala idi likeci idi nantu ninawan idi natu sinasiasingi amau idi 林志胜 kemata idi na 大师兄 i sarau ja saduku nantu wanger. Amau a makiteng dia i nantu mairangan i maktinuasla. Amau i tumutau na babayan na mainayan i au pakatrinakan tau. Au kemadu i kemai ka nantu tumutau nantu sinalem idi na kurang i meniwan au kemadu ka nantu sekace aka lama-laman dia. Au taitau temasi ta 小学3年级 i tumutau na mainayan i muka mateda kadi 台南 kadunu muka 打棒球 kema. Au ken semoran ken luaca tuki maragamda. Au kemai semoran palu ken armeng i memarunu maradam ta mali. Amau ken sabelau la andi ken mautup la i unian da samada paisu ta au kam kana. 中餐吃自己就只能吃一点点，然后就看别人在那边吃凉面啊，吃饭啊，然后就会看他会不会感觉像他快吃饱了，就会过去跟他讲说，那一口可以留给我吃。这次可以得到家福的就是认同嘛，那往后我还会继续的努力。 Idi 林志胜 i marengai ina baku umai kema, au uliana 慈善机构 ra papulangkan tau, au kaduran acau papulangkan tau. 8月3日 i ulia idi na 慈善机构 i kadu kadi 台北市 ulia idi nantu pawayan na 102年金福奖, idi mulua madi pakasemangal kada mialuat na di nacau. Nadu nacau i amau a kakitengan dia i pacepal kadi kena sumusul idi nantu kakualengan au garami ulialan tu kiakaruna yanabayan dia adunu a makiteng dia i madu muka kipulang adacau. Au i sabaki ulia misasa kemai kadi barangau na amis idi na ta samaunan na kadu kadi kena 职棒 kadu na tempuk kana mali idi 林志胜 i ngayau ake. 大师兄林志胜是很棒的，而且他现在是很多年轻人的偶像，他能够把这个对社会的良善的风气传承的话，其实是可以成为年轻人的表率。 Kadem kana amian na keberai kadi na 金福奖 na di nacau i, amni mamau na 职棒选手 i 林志胜 mata, ulaya di ami kiakuarunan kada 公务员 na adi, idi kana 农场 idi nantu taujung la, ala kakitengan dia i salau ja kakualengan nantu sekas mata i, kemai ka nantu wanger tu uringetan i, maruak madini semalau kadi kana bangabangan au, garami ulian nantu wanger ja asuanan nantu nipulang tacau i, garami nadu i miamanai lau marualak madini pulang kana kalamalaman nacau, adai tai 编译。 Aiwa eba akamai manau ta kani 林志胜 mata, adamani wa modu calu tupenan ta wanger madi 发生车祸. Mo yokata di madu panana ho. Aiwa manau ta kani 林志胜 makiteng dia aiwa kalamalaman nantu sekas mata, au i temama tau ngem tina tau i maktinas, amo i tumutau na pakatrinakan tau. Dia magarami madunu salau sai ku tempuk ta mali ho. Kadi kana madu kana 职棒选手 kadu i, atau ken marengai ka 林志胜 i 大师兄 kema. Hai, 大师兄。 Aiwa. Garami maruak madini ho, 100000 nau maruak pulang tacau i kemianges tai salau pulai idi nantu wanger maku. Ai, kuateng laman. Nungu miangu tala pualangan acau. Panaan. Tai ta ken madu a makiteng dia tu pulangai ta tacau i garam ken miamanai ta lai maruak ta muka pulangai tacau kemadu nanta kinakaduan kadi jekali adiak madu mana madiku-diku ta ho salau adi pulai. Ai. Kapulai nta kal nung madu. Aiwa, aiwa. O, dia maken madu mukata laman ta tacau lai i ilikudan lang nanta jekalai maska pulai, na dina lalaki maruak madi madu nantu dalani maska pulai, panaan i maruak pulang kanta kemata. O, tai ta na asuanan dia i, tai ta samaunan, tai ta 原住民几乎啦都是有人来帮助。 Ai, kipualang tala tau maku. O, garam madu miamanai tala i, adia ta balu ho mukata pulanga, garam kananta tumamuan nanta lala, na luna kalamalaman nanta lalak mata. Idi na pawayan i salau ja pulai, manau tala kani 林志胜 i, kemadi nantu, madi nantu wanger ja papulangan ta kada tau i, idi nantu kakuanan i salau pulai kemaku. Ai. Au, kademi, menawa ta dia. Ulaya kadi kana micepang, madi ta Mata mo paradu kati kana kalamalaman kana nina lalak ala nantu rumai sabake ulaya banga banga lak ma, o karmi nina 台東基督教 idina 安息社火 idina 兒童之家 kama tai. Ataman kana 8月3號 i katu kati 南投 kati, o para kana 埔里 kana rikan i parakan kati kana 南投家苑 kama. Idi nantu pawayan i maruaya mati nantu marupisan tu lamanan nantu wangere maru pulang na katu kati i 南投 埔里 nadu na lalak. Idi nantu pawayan i sarau da inapa karmi muna watadia kati kana 新闻. Katu kana kasarekalan na dina cau i rua mapera kati kana 安息社火兒童之家, katu kati 南投家園 katu i kiramila pisat kati kana tu ngalat. O mati sakwatu amian i katu kati Balangau mati penailang kana dina lalak da adi yanabayan nantu rumai sabak la adi o tu berkai la kana tu maidangan. O karmi nantu lamanan kana lalak i o marunu medek la kati kanta i Taiwan i tunu karunu marua pulang da matka karuan na dina lalak na pacepa kati kana pangapangan. 我們是從6歲開始幫忙他們到高中畢業，所以高中畢業就是說有可能有的慢讀，有的可能高中畢業可能有19歲、20歲了，不一定。所以我們是以高中畢業為一個目標，來幫助這些孩子。 那希望他們在將來不管是就學或者就業的方面呢，能夠透過我們這個大家庭的幫助，補足他們原生家庭的不足。 Asuanan kati Balangau na 安息社火 idina 兒童之家, o kumadi nantu pinailang na dina lalak i karuan na katu kati tasian i yanabayan nantu tinaksian. O penailang kana dina lalak o kumadi tu berkai kana tu rumai sabak nadu na kiantantangan la, o karmi muka kati 南投 karunu kananta karuaruan na katu kati nanta Samawan kati 埔里 kana rikal katu i parakan. Adunu i o ulaya amiarua nanta Samawanan i musapa kati kana 社工 mata idina kiakarunan. 有需要服務的孩子，那就近可以在這個地方。那之後我們所面對的個案的小孩，或許他各不同的種族都有，或者是有布農族的啦、賽德克啦，或者是本身漢族的小朋友應該都有。 那麼我們有這樣的一個緣分，可以為這些孩子們服務，是我們有很大的一個責任。 Karmi ulaya nantu pinadang a maka enem i samata pata idina kaidengan nantu papulangan i, o kemai kati kana sefula andi kemadi nantu aukayan la i, o karmi tu raba kaudia nanta sefula o idina 教會 na kiokai na salupunan na 家扶中心 la, udu papulang kana dina lalak da alak kadu kadu ta berakas tawari andi likiti, o nadu na lalak nantu kaduan. O taita kemuna utala kamu saninin la andi namu nirmana na lalak i marunu da pacepa ta pailangan kemai. Marua ta kemai kati kana 社福機關, o dua ta kati pakaladama o na dina lalak i maruaya kadu kadu ta adi pacepa ta kalamalaman ta kiantantangan o kemadu matina ada taipi i. Eba akamai munau ku kana dina 安息社火 nadu na 兒童之家. Adunu dua kantang i Balangau i, 我記得 adu temaksi ku i, 好像國中二年級。 國中。 Aiwa, aiwa, madi parakan kanta i Balangau i, makapetel amian la i. Aiwa, aiwa, adunu i temaksi i so, 我那時候讀國中二年級哦。 國中二年級， 初中。 初中, aiwa. 三年級。 O makalang yu kati kana kanta i Balangau kana siapinang i pinaski karunu, idina 安息社火兒童之家 i, adunu i kemda kota nu wangar munau kemadi ta parakan ta kemadi ta papulang kana dina kalamalaman na lalak. Ini na 安息社火之家 nu kematai mu, karu kanta i kani Balangau mu, kami pulang la, karuan la tau la. Ala na inta na 原住民 mu, kalamalaman na ulana mairangan nian lari, ulana musamang tau temu tau lari, naruna lalak nu ko, nu uniana tau na nau mu, iman na laliput matari, nanina 安息社火之家 mu, tu rakau naru, tu pataksia, pikaruau karuri, itu ateranai taksian, wateng laman, kakuata. Aywa. Garimi mu kala kadi 南投埔里 parakan, ho, tu papulang kadunu, amau kadi 南投埔里 kamatai kaduanan ta samaunan, kamaunan 赛德克族啦, au na Bunun la, na Tayan la, mai kaduanan kadu-kadu, idi nan tu lamanan kanan ta samaunan kamatai panaan sateku nan ta wanger. Ai. Idi ni nan tu nipulang kemai likuran ni maru nadi nalalaki, ula nan tu karuan au, maru alam ka temasia, ula ta papulang ka nadi nalalaki, likuran ni nadi nalalaki, maru ayak madi ni, inaba nan tu tinasia nau ke makalang ta ina burai ta daran, panaan teta samaunan teta 原住民 i. Aywa madi ni ken adi ta semer kanan ta takaksian la kanan ta kakuenan ni adi maru pulang kanan ta dikal kanan ta ni rumanan. Au dia magarem idi na ani sefo kadula kadi 南投, maru parakan matai sateku nan ta wanger kemakui. Panaan mo. Au garemi, temalalu pata dia au kenggar mai muka, satalam na u kadi kena 族语新闻一档。Semangaran kami muka satalam na u kadi kena 族语新闻一档, kami mena wata dia kadi kena 中国时报 mata. Kemai kadi kena 中国时报 i ulai na 交通部 maru na tu ni kutan ina amian ke marami ke 1月 idi na bulan kemai. Uru pesatla kadi kena kipu kadi kena hikoki kema. Amau na karu kadi sana-sana kadi ke 澎湖 lai 金门 karu idi na na tu kipu kana hikoki kema i. Maru ulaya nan ta sefu ta papulang. Ikani harun tai Taiwan irun ta waidasan kana hikoki tau kipu tau timangu. Kutai dasau la 4% palu 21% kema. Di uri kemai marami nu 1月份 uri puarha kutai das tu pakatelu nau kutai das irun na puka ngawai mu kutai dasau la 1% kema. Aiwa, nan ta sefu i ulai nan tu pakunangan idi na 第一阶段 kemai iwen ni iru kemai pusa kadi kena paisu kemai. Marunu ulaya nan ta sefu ra pakunangan amau kena puka dua kemai likuran na idi na kipu ra pusa nai, adi pusa ti kami kamawan ta mauri ta dia in pa nan ta sefu i ulaya nan tu wanger ta pusa ta nai. Au kami mena wata dia kadi kena 自由时报 kemata. Au ulaya idi na marunu ken kabukas ta ken adi ta mi kusu kemai kami karua tau madi ta semer. Amau na di na tau sagar madi kabukas madi na 慢跑 kema. Au maru tu kusu i tu tanai lau madi hadasi kabukas. Au nau tai na di na tau ken kabukas i kamawan ta salau ta sati situ ta tu. Mani nani na mitinasian na 外国学者 nu mikusu ta makawang la mulis mu, mubalis ta kakawangan ta lalisan ma, nani na tau mubalisan mu kuateng kan ta rarek ma. Aiwa, na isingi marengak kema di ari mi kusuta kema maku, paka ina ba kanan ta dapal kema, o amahu iri ni dem, uda na ta sasuran, ken am kema i makiteng dari ai, ari ta maradang kema dunu hatasi kema, o kema du ken kaba bakas ta kema i, kadu kema di, ari paka ina ba kanan ta da ko, kema dunu paka kuatis kanan ta da kema. Iri na pawai ni kiteng au tai, kamawan tada kema di aka kitengan tada, ba kema laku dia kanu, aka kitengan tada i ma dunu maku, maku tai tasia ni, unian tada kusu mo. Ari ta mi kusu nu man. O, ulaya, adu nu lam sinsi marangai, marangai kaniam kun kami, kan ari ta mi kusu i maku, ari ina ba na ta da ta ulaya dunu na mana na ulutu sabakai ta kana ta dapal kema. 蛔虫吗？ Ai. Naya. Aiwa, na, mami ba, mami. Aiwa. O, kema du i ma du, mi kusu mi la. Amo i ma du, munau ko kang niam 同学 na mai nai yan mo, mai nai. Ai, nantu kusu mo, kaya ari mi kusu au du, ari na gi sala. Ai, tu tinga-tinga ma, tu saira nai kan tau ni kan. Ai, au, adu nu lam kai kana, tasia kana 校门口 ma da maku, mi kusu la. Aiwa, baba tiria, makiteng dia ken oka wi tasia ni, ma dunu, iri na kusu ho, kusu so, adu kana mana manta maku, na tamai ranga ni, ari, marua puti ma kari kana kusu i, la baba tiria, adu nu temasi ude, ude, ama de da, na kekamanian la, ari na kasaruan la, iri na pau na kakwainan. Ai nu pakpa ta kana bias ai, lalu man nu kakaldiam mu, nian jala ingi ang usana aru maku, ai mu rumah tam kuam kana mu, nu makawang ta kana poyuru mu, temti de kil tala, kota mi adem ala kana mitarun mu, ari ta bias di ari mu rasu tarubi. Ai, aiwa, kema tu ke dem-dem kita la maku bias maku itu na ke poyuru. Aiwa, o, ma tu i ulaya dia. Kami ula na ke 健康步道 kema maku. Ai, amo 步道. Amo 步道 kema, ala kakitengan tadi ai. Ma du idu na pasar maku ne da ta kusu maku. Dem ma ka i wa. Na amo kami amo iri na mana la, na 按摩师 kema ta. Aiwa, kan kini agar tai, iri kan hatasi ta, iri ta mi kusu i ma du, aiwa, kini agar ta kakitengan tai ma du, ho, kan kamakawang ta kana, mana la kana. Ari ta makawang la barasa, ai dan ya maku, ari ta mi kusu, ma ta karok makawang. Panan, panan. Awa dia menau ta kanan ta, mai jangan kali jikali ma dunu. Kemau kalai uma i ma dunu, ari mi kusu, ule na ma du na ligau. Nantu dapat, nantu mana la, nantu cien kema ta, nantu. Ai, ari ma ila musafak na mana suar la. Ai, o, ma du mutikeli du na ligau. Aiwa, kima kata, awa dia i, ma dunu, ulaya, sadu na ta kini angarani, ma du ta salau ta, ma dunu satuku. Galmi kata dia semra, galmi kana wari ani na kasa cekalani, iri na wari kem takuta. Muka saya ta dia, menau kani na 部落气象. Uru putusala kadi kana 族语新闻101, kami muka saya ta kilengau kanan ta nirumanan nantu sinayan kanta i pinuyumayan iri na senai. Kui kui alai tai. Ya singku. Au mas pana wata dia. 想用排湾族的方式盖部落，我们希望有神圣空间，我们希望打造家乡的那一双手是我们的。 去回家山上的时候啊，看到那些受灾户啊，都是住别人家呢，真的是很像是流浪一样呢。那个6·11水灾就把我们弄成这样子。政府官员可以帮助那么多的人，啊，为什么不能帮助我们这些少数几户而已，对不对？我们需要一个安定的、安稳的家。 你的声音很像在讲故事，很好听。整个在台上的风范，我觉得你是一个很难打败的对手。 哇，非常好听，非常有感情呢。 我今天还蛮难得看到全部都是女生跳舞，但是有看到力与美的表现。 你们太自然了啦，就是真的是 natural，就是 natural 律动，然后超有气势。 敬请锁定我们的部落新舞台，原住民等你来跳舞。 你是个充满想象力及创造力的部落青年吗？你想掌握未来，却不知道社会趋势的变化吗？快来报名部落青年未来领袖数位创新学习营，让原住民当代艺术家以及企业 CEO 与你分享数位与创新的多元观点以及时代趋势脉动。 I love you, I love you, I love you。 我决定了，就不会后悔。 多考虑一下吧，毕竟 实体店面购物没有7天无条件解约退货权。提醒您，确实检视商品并衡量实际需求，再决定购物哦。